Etu video te moi ekdam important information ekta share kuribole ase regarding tire manufacturing date. Moi laga scooty laga nutun tire moi kinibole ahise dukan te. Hoile bi purana ja sal laga tire he thakise, etu karne moi kina nai. Kile mane moi ke 2023 te manufacture kura laga tire he lage koina moi bisaribole jaise. Aru last te tu moi paise. Moi ke dukan manu khan para ja sal la tire khan he di thakise, ja sal manufacturing kura la hoile bi moi loa nai. To moi tahan ke sidha sidhi koise, moi ke discount dibo lagibo etu. Kile mane ja sal manufacturing kura la tire ase hoile bi tahan nidibo koise, etu karne moi nolobo koise. To moi 2023 la tire he bisarise, last te paise. Ami khan Naga manu khan bishi bhag tire laga date of manufacturing nasai na nutun tire kine, etu bishi galti ase. Tire te likhi kena thake, kote likhi kena thake, moi etu itya etu video te dikhabole ase. Apuni khan video tu full sabi, aro nutun manu kunba khan user khan najane koile, tahan ke bi etu video tu share kuri dibi de. Itya moi la scooty karne tire kina tu etu ase, aro Apollo laga tire ase etu, aro side te saise koile words aro letters khan para dikhi ase ami khan, aro opposite side te bi same eneka different words aro letters khan dikhi ase. Etu khan sob tu tire laga information khan he ase. Ami khan Naga manu khan bishi bhag galti kura tu tire laga manufacturing date check nukuri kena nutun tires khan kini thake. Etu bishi loss ase ami khan exactly saise koile. Etu karne ami itya apni khan ke dikhai ase, kote ase. Yate sabi apni khan charta number dikhi ase na. Etu ase manufacturing date tu tire laga. Sob tire te eneka charta number thakibo de. Aru 23 dikha tu, 23 means this year, 2023 te manufacture kurise etu Apollo tire tu. Etu piche te 12, 12 means 12 week te bana laga tire ase. To ami khan saise koile ekta month te charta week thake. That means 12 means March mohina te manufacture kura laga tire ase. March 2023 te manufacture kura laga etu Apollo tire tu. Itya moi apni khan ke aru dusra tire laga bi manufacturing date dikhai dibo. Etu MRF tire ase. Age te moi loa tu Apollo tire thakise, aru Apollo tire laga manufacturing date moi dikhai dise. Apni khan aru bhal para bujibole karne moi dusra tire bi lui kena anise. MRF likhi kena ase. Olop age te jaina saise koile 23, 22 likhi kena ase. This means last year la tire ase, aru moi ke etu tire di thakise, hoile bi moi nolobo, eneka koise, ja sal la tire hua karne. 22 means 2022 te manufacture kurise etu tire tu, aru 23 likhi kena ami khan dikhi ase. 23 means June, June mohina 2022 te etu tire tu manufacturing kura laga ase de. Poisa di kena kini ase, para toh latest tire kinibole kuribi. 1 sal purana hoise koile tu eku nohoi, hoile bi 2 sal, 3 sal purana tire di ase koile tu discount mangibi, dia nai koile tu nikinibi. Kile mane poisa di ase, bhal tire kinibi, latest tire kinile bhal koina moi etu share kuri ase de. Eneka charta number apni khan tire te bisaribi, sob tire te thakibo, dangor tire para lui kena chutu tire sob te thakibo, eneka charta number tu. Etu number tu apni khan dikhise koile, tate para apni khan jani jabo tire laga manufacturing tu ketia hoise. Ami khan para toh etu check kuri kena he kinibi de. To apni khan itya manufacturing date kina sabo lage janise. Moi ini bishi manu khan najane etu information kinika check kuribole lage. Etu karne moi share kura la ase. Tate moi eku bia nai, etu dukan khan logot eku len den enia eku nai. Hoile bi para toh ami khan bi poisa phelai ase toh. To poisa phelai ase na ami khan bi saman tu itya manufacturing kura laga luile bhal tu, ekdam purana purana manufacturing kura la tire khan lua tu matlab he nai, poisa phelai le bi. Etu karne he moi etu video tu share kuri ase de. So apni khan kiba learn kurise koile regarding tire, morom kuri kena apni khan video tu share kuri dibi de. Thank you so much for watching this vlog.